Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑнасем Чӑваш Енри каратэ сётокан тӗсне аталантараканӗсем Вячеслав Александрович Тимофеев тата Руслан Анатольевич Николаев. Сывлӑх сунатӑп сире. Эпир те сывлӑх сунатпӑр сире. Хамӑр телекуравҫӑсене тӳрех ӑнланмалла каласа хӑварас килет. Ҫак кунсенче Химик культура керменӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ вӑл. Эсир фильм кӑтартатӑр. Унӑн ячӗ «Хускалакан хырсен ҫурчӗ». Тӗрӗсех калатӑп-и? Тӗрӗс калатӑр, тӗрӗс. Паллах, тӳрех каласа хӑвармалла, ку фильм вӑл каратэ пирки. Каратэ пирки. Ҫапла, ҫапла. Камсем ӳкернӗ, мӗн валли ӳкернӗ, ҫакӑн пирки каласа пама ыйтатпӑр сире. Вячеслав Александрович, сире сӑмах. Ӑна ӳкернӗ каратэ тата спорт ӗҫне кӑтартса парас тесе. Каратэ вӑл ӳссе пыракан ачасене вӑл кирлӗ япала тесе. Мӗншӗн тесен каратэ вӑл интереслӗ искусство. Сӑмахран, вӑл Японинче 3000 ҫул каялла ҫуралнӑ вӑл. 3000 ҫул вӑл Япони халӑхне тата тӗнче халӑхне кӑсӑклантарать. Паянхи кун вӑл искусство кӑна мар, вӑл спорт пулса тӑчӗ, олимпиада спорчӗ пулса тӑчӗ. Паллах ӗнтӗ, вӑл пирӗн ачасене кӑсӑклантармалла. Тата каратэ вӑл спорт кӑна мар, вӑл сывлӑхшӑн шутсӑр кирлӗ япала. Вӑл шӑмшака хытарать, вӑл тӗрлӗ хӳтӗлев меслечӗсене вӗренме май парать. Вӑл ытларах кӗрешӳ те мар, вӑл ытларах культура, этика. Вӑл ҫынна ӗҫлеме вӗрентни, ҫынна тӗллевсем лартса ӑна пурнӑҫлама вӗрентни. Калӑпӑр, пӗчӗк тӗслӗх. Пӗчӗк ача килет спортзала. Ӑна эпир тӗллев лартатпӑр. Сан вӗренсен, вӗренсен, вӗренсен шурӑ пиҫиххи экзамен тытса кӑтартса памалла эс шурӑ пиҫиххине тивӗҫлӗ тесе. Вара ача вӗренет, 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 экзамен тытать, тӗллеве пурнӑҫлать. Ҫакӑн пек май... Шурӑ, сарӑ, хӗрлӗ, кӑвак, тата малалла, я. хӑмӑр хури патне ҫитиччен. Ачасене эпир тӗллевсене пурнӑҫлама вӗрентетпӗр. Калӑпӑр, хамӑр та аслисем, аса илер-ха калӑпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫитет, ҫӗн ҫул умӗн шампанское ҫӗкленӗ чухне калӑпӑр, вот килес ҫул эп ӑна тӑватӑп, куна тӑватӑп, уна тӑватӑп, теприне тӑватӑп. Тӗллевсем лартатпӑр. Тӗллевсем лартатпӑр, ҫулталӑк иртсе каять, ним те туман. Спорт вара? Спорт вара Тӗллевсе вӗрентет. лартсан пурнӑҫлама хӑнӑхтарать. Вара вӗсем пурнӑҫра та, спортра кӑна мар, пурнӑҫра та калӑпӑр хӑйсен тӗллевсене лартаҫҫӗ те пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ та ытларах чухне тӗллевсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак эсир каланӑ сӑмахсене тӳрре кӑларакан фильм вӑл. Хускалакан хырсен ҫурчӗ ятлӑскер. Ҫапла ведь? Руслан, ун пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха тархасшӑн. Ку ята эпир ахальтен суйласа илмен. Япон чӗлхине вӑл шотокан тесе куҫать. Шотокан вӑл каратэн стилӗ. Ҫавӑнпа та вара эпир ҫак пирӗн кинона ҫак ята панӑ. Ӳкерекенӗсем камсем? Выляканӗсем камсем? Выляканӗсем эпир хамӑрах пултӑмӑр. Эпӗ, Руслан Николаев, продюсерӗ Алекс Плат тата тепӗр выляканӗ манӑн вӗренекен Александр Невский. Тепӗр майлӑ каласассӑн, сирӗн ушкӑнра хатӗрленекен ачасем тата вӗрентекенсем калӑпланӑ фильм пулса тухать. Сирӗн кулленхи ӗҫе кӑтартакан фильм. Тӗрӗс, мӗншӗн ҫак Алекс Плат текенни, хӑшӗ унӑн шухӑшӗ, унӑн туйӑмӗ ҫак кино ҫинче, ҫак документлӑ кино ҫинче ун икӗ ачи пирӗн патӗнче вӗренет. Вӑл пирӗн ӗҫе пӗрмай курса тӑрать. Шалтан туять. Шалтан туять. Пирӗн ӗҫе курнипе унӑн пуҫӗнче ҫуралнӑ шухӑш ҫак ӗҫе кӑтартма мӗнлесем туйса илнӗ Пӗлтерӗшне. хӑйӗн ачисем ҫинче ку питӗ усӑллӑ япала. Каратэ пысӑк витӗм кӳнине ӑнланса илнӗ хыҫҫӑн фильм ӳкерес Ӑнланса тенӗ. илнӗ. Тата эп халь каласшӑн, юлашки вӑхӑтра пирӗн патшалӑхра та, Чӑваш патшалӑхӗнче те кун пирки общество организацийӗн кӑна мар, спорт министерстви те, сывлӑха сыхлакан министерстви те питӗ пысӑка хураҫҫӗ. Калӑпӑр, сӑмахран, ҫул вӗҫӗнче. кунсенче, 25 декабрьте пӗрлештернӗ коллеги пулчӗ. Михаил Васильевич пулчӗ, республика халӑх та пӗлет. Пенси ҫулӗ ӳссе карӗ. Халӑхӑн нумай пурӑнмалла. А нумай пурӑнма пулать сывлӑхпа кӑна. Чирлесен пурӑнаймастӑн. Ҫавӑнпа сывлӑхӗ пултӑр тесессӗн. Халӑха явӑҫтармалла. Халӑха спорт ҫумне, мӗн ҫумне? Эмел ҫумне мар, спорт ҫумне, физкультура ҫумне явӑҫтармалла. Вара чӑн та йышӑну йышӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек спорта реклама тӑвас тесе тӗрлӗ-тӗрлӗ майсемпе усӑ курмалла. Ҫав шутра ҫакӑн пек киносем те кӑтартмалла. А эпир коллеги пуҫланчченех ку фильма хатӗрлесе хунӑччӗ. Хӑҫан ӳкернӗ эсир ӑна? Эпир кӑна ҫулла ӳкернӗ. 3 уйӑх хушшинче эпир ӑна ӳкерсе пӗтертӗмӗр те. Вот кунта ӗнтӗ пире пулӑшакансем те пулчӗҫ. Ку вӑл Алексей Гордеев, вӑл чӑваш композиторӗ. Ҫак ӳкерчӗке валли вӑл музыка ҫырчӗ. Ҫакӑнпа вара фильмне хӑй курса, хӑй туйӑмӗпе хитре музыка ҫырчӗ. Каласа хӑварас килет, ку фильма, пирӗн фильма курчӗ сывлӑх сыхлакансен министерствин пуҫлӑхӗ Виктор Владимир Николаевич. Ӑна ырларӗ. Вӑл каларӗ, куна кӑтартмалла пӗтӗм кинотеатрсене курчӗ терӗ. Мӗншӗн терӗ, чӑн та пирӗн вӗсене чирлесене сиплемелле мар, профилактика пулмалла. Ҫынсем сывлӑхлӑ ӳсмелле, сывлӑхлӑ пурӑнмалла терӗ. Килӗшетӗп, карате шӑпах питӗ ункайлӑ спорт тесемӗшӗн тесесе унта йышпа хатӗрленмелле, йышпа тупӑшмалла. Сирӗн федерацире миҫе ача тӑрать? Эпир ытлашши мухтанаймастпӑр, но анчах та пирӗн кашни кун карате кимоно тӑхӑнса, ӑна эпир кимоно тепӗр каратистсене тумтирӗн те Кӗрешекенсен тумӗ. Кӗрешекенсен тумӗ тӑхӑнса ҫӳрекенсем спортзала е калӑпӑр вӗренме ҫӳрекенсем 900 ҫын. Анчах. Анчах. Тренерсемсӗр пуҫне. Тренерсемсӗр пуҫне. Но анчах шутла нумай федераци хӑйсен шутне калаҫҫӗ пулсассӑн вӗсем хушса калаҫҫӗ. А ку пирӗн реаллӑ, чӑн та спортзала ҫӳреҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Вот ку пирӗн ӗҫ, ку пирӗн калӑпӑр. Ӑмӑртусем тенӗрен Раҫҫей шайӗнче федерацине тытса тӑратӑр эсир. Ҫитес вӑхӑтра нарӑсӑн 10-мӗшӗнче хула шайӗнче ӑмӑрту пулмалла тата Раҫҫей чемпионачӗ ҫывхарать. Кун пирки асӑнса хӑварар-ха, куракансене кӑсӑклантарар, тен, вӗсен те кӑмӑлӗ ҫуралать килсе курма, тен, унтан вара хутшӑнма. Пырса курччӑр. Чӑн та 10-мӗшӗнче пирӗн хула ӑмӑртӑвӗ пулать. Вӑл уҫӑ ӑмӑрту пулать. Шупашкар Урӑх тӑрӑхран килекенсем те пулаҫҫӗ апла пулсассӑн? Пулаҫҫӗ, калӑпӑр сӑмахран, хамӑр республикӑран кӑна мар, менсем те Маринчен те килесшӗн, Тутартан та килесшӗн, Чӗмпӗртен те килесшӗн. Мӗншӗн пирӗн ӑмӑрту шайӗ Пысӑк-ха. пысӑк шайра, ӑна вӗсем пӗлеҫҫӗ. Вӑл маунтинбайк центрӗнче пулать, тӑхӑрта пуҫланать, тархасшӑн пырса курччӑр. А вот Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем тӗрӗс калар. 10-мӗш пулать ҫапла-и? Ҫавра ҫулне палӑртать? 10-мӗш, вӑл юбилейлӗ пулать. Нарӑсӑн 25-мӗш, 24-мӗшӗнче пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулӗнче ӑмӑрту иртсе каять. Шутлатӑп, вӑл интереслӗ иртет тесе. Нумай-нумай регионсем заявкӑсем пачӗҫ, вӗсем килеҫҫӗ. Кӑткӑслӑ ӑмӑрту пулать. Паллах, эпир те хатӗрленетпӗр. Мӗншӗн эпир яланах хамӑр панче ырӑпа кӗтсе илетпӗр, шӳтлесе калатпӑр, хӗнесе яратпӑр, пӗрремӗш вырӑн илме тӑрӑшатпӑр. Вот ҫавӑнпа та тархасшӑн пырса курччӑр, кам курас тет, ӑнланччӑр мӗн вӑл япала. Нумай шутлаҫҫӗ, карате вӑл питӗ хӑрушӑ, унпа кӗрешме юрамасть. Ним хӑрушши ҫук-ха. Пирӗн ачасем ванмасть, хуҫӑлмасть, Сусӑрланмасть. сусӑрланмасть, йӗркеллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫирӗп ӳсеҫҫӗ. Сӑмах май, эсир хӑвӑр та тухтӑр, кунта питӗ пысӑк тимлӗх уйӑратӑр ӗнтӗ. Тӗрӗс, эп хам та тухтӑр, эп хирург та пулса ӗҫленӗ, реаниматолог та пулса ӗҫленӗ, анестезиолог та пулса ӗҫленӗ. Эп калӑпӑр, ун чухнех шутланӑ, ку халӑха ватать пулсассӑн спорт, вӑл кирлӗ мар. Ку халӑха чӑн ачасене ватмасть, ҫирӗплетет кӑна, ӑсталӑх кӑна парать, вӑй, чун хӑватне ӳстерет. Ҫавӑнпа шутла вӑл пирӗн ачасене питӗ кирлӗ тесе. Эпир ачапча пирки нумай каларӑмӑр, вӗсен йышӗ пысӑк терӗмӗр. Аслӑ ӳсӗмрисем ӑнланчӗҫ пулсассӑн ҫак спорт чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ сывлӑхшӑн та тесе вӗсем килме пултараҫҫӗ, Руслан? Вӗсем килме пултараҫҫӗ. Ку Пирӗн карате пурне валли те алӑк уҫӑ. Ачасем те килеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те, асламӑшӗсем те, аслашшӗсем те. Пурте заниматься пултараҫҫӗ. Ачисем килеҫҫӗ, аслисем туртӑнаҫҫӗ. Ачисем туртӑнаҫҫӗ. Тепӗр чух пулать, ачисем пӑрахаҫҫӗ те, аслисем юлаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур. Чӑвашра тӗнчере пирӗн карате енӗпе, чӑн та питӗ нумай чемпионсем. Ку пирӗн Российӑра карате питӗ аталаннӑ. Ҫавӑнпа пирӗн ӑсталӑх шайӗ питӗ пысӑк, тӗнчере эпир питӗ конкурентлӑ и тата эпир тӗнчере чӑн та яланах ача-пӑчасем хушшинче те, аслисем хушшинче те, тӗнчере те Россия команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр та, йышӑнма тӑрӑшатпӑр та. Ҫакӑн пек ҫӗнтерӳсем патне тухас тесессӗн мӗн тумаллине вара хускалакан хырсен ҫурчӗ фильма курсан пӗлме пулать. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗнче курма пулать. Хӑҫан терӗмӗр? 23-мӗшӗнче. Кӑрлачӑн 23-мӗшӗнче. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва хальлӗхе вӗҫлетпӗр. Татах та ҫитӗнӳсем пулсан калаҫӑва тӑсӑпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретӗп, эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм пулчӗ. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑнасем вара каратэ сётокан тӗсне Чӑваш Енре аталантараканӗсем Вячеслав Александрович Тимофеев тата Руслан Анатольевич Николаев тренерсем пулчӗҫ. Паянхи калаҫушӑн тав сире. Ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.